My dears, berolahraga itu bukanlah hal yang sia-sia, melainkan sebuah investasi kesehatan yang kamu lakukan untuk kebaikanmu di masa depan. Tubuhmu bukanlah milikmu, latihlah dan jagalah. Aku ingin kamu menjadi sehat, kuat, panjang umur, dan terus dapat menikmati kasih dan kebaikanku. Mulai sekarang, apa yang kamu makan atau minum, atau apapun juga yang kamu lakukan, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaanku. Aku berkata kepadamu, persembahkanlah tubuhmu, tubuh yang sehat, kuat, dan yang hidup. Karena itulah ibadah sejatimu. Aku mengasihimu, Jesus Christ.